Di siala pasupasuna naung sahat di hita di partingkian on. Na pinarsangapan nami inang pendeta, na pinarsangapi hami sude parhalado, Cek, cek. Dohot koor ina, ro di sude hita na pungu dison, hulahula nami Aritonang Rajagukguk, dohot hulahula nami Silahisabungan Haloho. Mauliate ma di tingki on ala nunga sidung pamasumasuon di anak dohot di parumaen nami, asa rap udur ma hita amang inang tu alaman naung diparade hami, i ma di Gedung Serbaguna HKI di samping ni gareja on, asa rap mangudut tusi di na laho pasahathon adat dohot mangalean adat, asa rap mangan indahan na las dohot minum sitiotio. Songon i ma amang inang na boi hupasahat hami, mauliate ma, horas. Dung singkop hita sian joro ni Tuhanta on, rap udur ma hita amang raja inang soripada, i ma tu Gedung Serbaguna HKI. Songon nangkin na nidokna i di sabola hambirang ni garejanta on. I ma songon na mangulahon ulaon sihabatahon. Pasahathon dohot manjalo adat na gok. Jadi di siala i pasahat hami ma tu hita saluhutna, dung singkop sian joro ni Tuhanta on, asa rap ma hita amang inang mandohoti acara i. Songon i ma hata mauliate na boi tarpasahat hami, songon na mewakili suhut parboru, horas ma di hita saluhutna.